Iga 4 aasta tagant kaardistab Eesti Tööandjate Keskliidu manifest Eesti ühiskonna ees seisvad suurimad väljakutsed ja pakub välja ka konkreetsed ettepanekud nende lahendamiseks. Me tahame öelda kõigile Eesti tööandjatele, mis on meie arvates meie ees seisvad põhiküsimused ja ülesanded. Milles peaksime senisest enam pingutama? Me tahame öelda Eesti töötajatele, millele tuleks nendel tähelepanu pöörata enam selleks, et olla tulevikus kõrgelt hinnatud ja saada head palka. Ja eelkõige soovime me manifestiga anda positiivse sisendi valimisteks valmistuvatele erakondadele, kes koostavad praegu oma valimisprogramme. Me tahame öelda poliitikutele, mis on Eesti inimeste heaolu pikaajalise kasvu jaoks kõige tähtsam. See kasv saab tugineda ainult tugeval majandusel. Ühtegi teist viisi pole. Kui majandusel ei lähe hästi, ei saa suurendada ka kulutusi kultuurile, haridusele, sotsiaalhoolekandele ega tervishoiule.